Hai, gelle hellir hoda, gelle hellir hoda. Bebaran olode hi, mui balok din ol ekkana jar beremoi, jar beremoi guri agonge. Jar beranar uddessogan olode hoyeng alu porane matte. Hoyeng alu porane matte, senotte mui gelle helle jarot jeyonge. Poille mo mokkore dakkong, jei poran jarot jei hoyeng alu puribongodi. No parim bile no parim, no parim, no parim, palle eja. Rongo oyede, bajarot 50 tenga dile 1 keji hoyeng alu pai. Hi rongo oyede huri huri hebar. Te mor hoda jotte nije rani bari hele jottoman sut. Oni noi, emne manye rani dile jottoman sut nei. Orthat nije hosto guri gurai je jinissan pele, je jinissan hei pele, sin jottoman sut lage. Jemon ta notun notun tumi jekkene bachuri nije nije toge anibagoi duk gurinei, hi, pet pora hei hei hei, ani ura rani jokke hebagi, bachurigan sut no oleyo, tidiri oleyo, sut lage. E, lage do, lage. To jai hok, ese ude je, olo jolo bimale toma beibo, gelle hille, jarot jeye. Hoyeng alu huru. Hoyeng alu huru. Gai gai. Gai gai. To, ghotonagan hi oye ekka sunyo. Ghotonagan. Te mui do jeyong. Mokkore dakkong, no jai. Ek do sin mono duk. Are mok, loge tok, mok, loge jok. Hintu mui do sangotte iyen ulta. Ulta. Jar karone mui mono duge jeyong. Ei mokko more honno pai. Mor prochur mono duk, ei mokko honno pai. Hoj pele ecche te mo loge jodoi. Hai, jaro mai, jaro mai. Dor gore para. Bak balugor dor age. Hi oi pare? Jaro mai. Osubide ole, oni noi, network no pai sinit. To se jagat mokko sat no de, that means ibe mok noi, ibe jollat. Sit mone gurinei mui mono duge. Mono duge mui jarot jeyong. Hoyeng alu toga. Mor borane mage hoyeng alu. Obossoi jeyong mui. Te jai hok. Jade, jade, jade. Dibucche prai 12ta haja ecche bacchegi. Lungongoi. Actually rona dunge ekka deri goriye, 10:30ta moto bajer rona dunge. To jai hok, lungongoi. Mane ekkan biret jar, bej guri jar ubile jar no hom, ikko biret muru, se murobo jekke lungongoi, ek durottun sange, o baba re, ye o baba re, ikko mane siyot ikko jup age, se juppo dik digar, mane juppo dik digar. Mui to o baba re, se hi, nahi dor gore para, nahi mane hi, sibe hi? Gome dale ringi silunge, na hissu dor no degong, bana dik digai. Ekka happe happe, happe happe, happe happe, jilung hai. Jene sangodi, o baba re, ikko mili, ikko mili, gabur mili, gabur mili. Hoyeng alu huritte taiyo, taiyo hoyeng alu huri hocche de. O baba re, te mui mone mone honge, ei to sujug, ei to sujug, olo jolo bimole gai gai dokkon done mokkore dagini, he somar no pai, hoyeng alu huribar ikke to ikko perfect somar peye, means ikko mili lagot peyong mui. Tibiri mili, tibiri mili, gabur mili, taiyo hoyeng alu huru ecche de, baba re. Somar oye de ai. Te mui dekkungo. Huttun. Huttun, pije goccho. Hoide oi to. Hanjanpuro bamottun. Accha, Hanjanpuro bamottun. Te aye gai gai, no doraj tui. A hi dore do? Dorebar hi age? Dorebar hi age? Oh, te hi olo? Taloi dijone. Mui hoyeng alu lodigani degei dung, te huri. Mui hoyeng alu lodigani degei dung, te huri. Bas, mor huri oi no lage. Milibo buruj buruj buruj, emon ham hammo bujila, emon hammo, ba, hakkunor moddhe nei hole heji mulo hoyeng alu more te huri dilo. Teyo hucche ar moreyo bak dilo. Bah, bodro. Erporedi oran oye, mane hoyeng alu togade togade, hoyeng alu hutte hutte hagodene ekka samanyo ekkan ui se muk jobon agede sinot, mane somiye, somini ekka jireli di ai de. Sut somini milibo more sai aje. Sai aje. Mone mone honge hasi to pasi. Mui amar hitte ajotte. Guri udi aje. Mane hoide ba, ettoman jongolot, te hotte ai. Ettoman jongolot ecche bana tui ar mui, morot ar mili, onno morot dok jin pai gullakkun. E? Hi hocche? Onno morot, te mui hi morot noi di nai? Mui do morot. E? Siyen hoya buduj. Ulo tulo bimole. Jabe iyede, sibere. Jabe jobai, mui ekkore muk jogai dik dige dogai bodro pokedo dat buri gurinei mui ligili ecchong odi. Gorot ene. Mo ekkore hoyeng alu ani donge. Sa hangor. Sa, tui no bacche. Mui ekke hammo. Ba, mo ekko manye manye bar gorer, bar gorer. Mone ekko hoyeng alu huri habe pare gi. Hintu bidire bidire mui je hi gocchongoi, hengere je hoyeng alu anyongoi, hoyeng alu loge loge aro mui hi je upohar peyongoi, sine mui no hong.